Kuya, natanggal. Ha? Oh, ang ginawa mo dyan? Kakabili ko lang yan. Nawakan ko na lang po. Bato. Natanggal nga. Kuya, natanggal. Kuya, natanggal. Kuya, natanggal. Natanggal ba po, kuya? No, kuya. Kuya, natanggal. Kuya, natanggal. Uy, lukan mo kayo ka. Di mo ka kapuyogod, kaburong mahal ka na. Natanggal. Kuya, natanggal. Kuya, natanggal. Ha? Hindi ka nagsabi. Kanina ko yan.